Програма у хторей вжали учасц вецей културно-уметнїцки дружтва зоз Шиду, Люби и Бикичу, орґанизована з нагоди означованя 5 роки роботи Горватского городского културного дружтва зоз Шиду. Зоз Шиду наступели домашнї Словацке културно-уметнїцке дружтво Єднота, Сербске културно-уметнїцке дружтво Святи Сава, Културно-просвитне дружтво Дюра Киш, Културно-просвитне дружтво Иван Котляревски зоз Бикичу и Горватске културно-уметнїцке дружтво зоз Люби. Бикичанє ше представели зоз танцом, а старша шпивацка ґрупа Дюри Киша одшпивала по руски два шпиванки. Бикичански фолклораше нєшка вечар наступя и у Вишнїчеве, як госци тамтейшей школи з нагоди законченя школского рока.